This room has steering equipment, compasses, and radar for operating her, as well as an engine telegraph and other equipment giving information on the engines. In the back of the room, there is a chart table with a map showing where she is at any given time. Please watch your head and step, and use the handrail for the stairs. 皆さん、日本丸へようこそ。ここは全部公開船橋です。公開船橋というのは船の操縦室のことで、日本丸には船の運するところです。ご存知の通り、日本丸が単船なので、普段が帆、つまり風の力で動くのですが、港の中を航行するときは近くをたくさんの船が行き来するので、エンジンを使ってゆっくりと注意しながら航行します。その時操縦をする場所がthe mizzen mast, and the jigger mast. This is aているロープ類の総数が大きいものは乾杯の水切り、小さいものは雑巾と同じように使われます。This is the well ordered and designated places, so they can be used even in darkness without any mistakes.
ガラス越しにタッチを覗いてみてください。中央に2つあるのは本番のエンジンです。1つのエンジンが800ワットから昭和5年から昭和稼働期間が予定され、1988年版のギネスブックに記録されています。スタッチ線はエンジンの他に発電機や蒸気釜、ポンプなどがあります。Now please follow the route indications for the rest of the tour. この部屋は第一教室です。実習生はここで士官から講義を受けたり、本を読んだり、また食事をしたりします。では次の順路に進みましょう。 Classroom number 1 has a variety of functions. Here, cadets attend lectures given by the officers. They also read and eat here. In the back of the room is the kitchen where meals for up to 200 people can be prepared and canned foods. In foreign ports, this classroom becomes a social lounge for conversation between the cadets and foreign visitors.
sitting at the center of the table, and officers engage in discussion and conversation as they dine. Since the ship often lists, tables and chairs have to be bolted to the floor, and the edges of the table are designed so the tableware cannot slide off. A central skylight provides light and ventilation. The stained glass was redesigned. 航海中には船が傾くことが多いので、テーブルも椅子も床に固定してあります。テーブルの縁にも食器が落ちないような工夫が凝らしてあります。天井の中央の窓は and meeting room for the ship's officers. The captain also eats here, sitting at the center of the table, and officers engage in discussion and conversation as they proceed their tasks. 大切な個の状態が全て見渡せるのです。